You're listening to KICH 630 AM, Agana, Guam. Mei wor wokisin non Paipen a weires ngonuk om kopwe weweiti? Ika ka resin kutta ion epwe anisuk ren ponuen om na kapas eis. Iwe, ach ei program Paipen a Apasa a tongeni anisuk me ponueni om na kapas eis non Paipen. Kokkori nouch ei phone number, 671 689 9990, 671 689 9990. Ach sipwe anisuk ren om na kapas eis seni met mei mak non nouch Paipen. Iwe, iei ach ewe program, Paipen a Apasa. Iwe, fakkun pwan ach kapong ngeni kemi pwipwi souneng. Ran annim ngeni kemi meinisin, pwan kinisou ngeni Kot pwe sia pwan tongeni chiechi fengen pwan non ach ei live ikenai won Paipen a Apasa. Iei ach ewe program sia men pwapwaiti om kopwe kokkori kich ren om kapas eis non Paipen. Iwe sia sotuni ach sipwe anisuk me kutta ngeni ponuan non Paipen. Chienach non ei pwinin ika non ei kunionun iwe ese wor me nukun nouch ewe program host ren Paipen a Apasa, Brother Alex Ramoniong. Nekkunuan annim ngonuk pwipwi. Nekkunuan annim. Kose mochen ka pwan erenikich ika ifa usum ikenai? Wesewesen pwan ita pwe pwan ifa. Pwan pochokuchok. Ewer. Ua pwan kinisou pwe a toto. Iwe sia pwan fofos won ach ei chepen. Kinisou chok ngeni Kot. Amen, amen, amen. Amen. Iwe fokkun kinisou chapur. Sipwene pwan fangeno nouch ewe nampa ngenikemi. Ngeni ion mei mochen epwe kokkori kich iwe iei nouch ewe nampa. 671 689 9990. Ami mi tongeni pwan kuna nouch ei nampa won nouch ei video. Ien mi kan sato won ach ei screen. Iwe ka tongeni kokkori kich ika WhatsApp ngeni kich om na kapas eis non Paipen. All right, iwe, sipwene iotek, pwe sipwene pwan tonong ach ei kapas eis. Fitikich me iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, sia kinisou mwareituk ren om tong me om umoumoch. Kinisou chapur ngonuk pwan ren ei fansoun kaeo fengen om kapas. Kose mochen Semei Kot non nang kopwe epetikem, tumunukem me wisen pwan emwenikem kapas pwan non am. Afanafanakem pwe aipwe tongeni pwan feiochuni om kapas. Iei ach iotek, ach tingor ngonuk non iten Jises Kraist, omusano ach tipis. Amen. Amen, amen. Ai, ifa usum? Ua pwan usun chok non met ena kian. Pwan kinisou chok ren ei manau pochokun. Ita pwan met. Ewer, ita pwan met, ie, fokkun ina. Fokkun kinisou. All right, iwe, ach ei ewin kapas eis non ach ei program ikenai. Era, menni ran ewe ranin pin a weneiti? Menni ran ewe ranin pin a weneiti? Ei kapas eis seni Tarmi, Tarmi en nom Hawaii. O, kinisou chapur ngonuk Tarmi. Fokkun sipwe pwan achocho ngeni ei ranin pin a weneiti aewin ran. Ranin fen. Me ren Yesus. Ina ewe aewin ran. Ekkei ran me ren Yesus ese pwan wor iter. Chinon chok Sapat, iwe ranin ammon, enimu. Sapat, ranin enimu, ika ranin ammon, ina wewen nge ra amonnata ngeni ranin Sapat. Iwe, ei aewin ran re eita ngeni pokiten fan iten Sapat. Ewin ran mwirin Sapat. Oruan ran mwirin Sapat. Unungatin ran mwirin Sapat. Fetan, fetan tori enimuan ran, ranin Ammon, iwe mwirin a pwan Sapat. Pwan ranin Sapat. Iwe, ei, ifa, ei ran, ranin fen, ika ranin pin, ese nom non Pukepin. Ese nom pun pwe sipwe pinini. E nom non Pukepin an, ifa, fan wanu, ukukun fan wanu an mention me non Pukepin, iwe nge ese erenikich pwe sipwe pinini Kot non. Nge, ifa, ewe ranin Sapat, ika rest, ina wewen Sapat, asoso. Ina wesetan ewe ranin pin ngeni Kot. Weneiti non efisuen ran. Iwe, ina ewe ran ach Samon erenikich chechemeni ranin pin kopwe pinini, ranin Sapat kopwe pinini. Mi tichiketiw. Ifa usun ach sipwe pin ngeni. Iwe, ena, ifa, iei ua era pun, ewe weneiti ranin met kich ika era ranin Ammon, iwe nge ina efisuen ran, fen ina efisuen ran. Iwe, dictionary, ekkei regular dictionary ra pwan define-ini ran Sunday, pun ranin chommong ekkei souneng re pin ngeni Kot non. Iwe, e pwan define-ini ranin Ammon, Saturday, pwe ina pwan chommong, ifa, ina napengeni ekkewe Jews, pwan ekkoch namanam. Re pin non. Re pin ngeni Kot non. Pwan encyclopedia, pwan ina chok. Iwe, ina, sipwe suk ngeni, ifa, Exodus 20. Exodus 20. 20 wokisin 8 tori 11. Kepwe mo ritini wokisin 8 nge, ena eu sentence, ena first sentence. Okay. Kepwe mo ritini ka mo pause. Iwe me non ei Paipen ika nounou won online, iwe iei met era. Era, kopwe tumunu ewe ranin Sapat pwe kopwe pinini. Tumunu. Iwe, chiakun en kapasen Merika en remember. Iwe nge chechemeni. Wewen, erenikich pwe sipwe chechemeni, pwe site monuki. Pwe i mi fen sinei pwe ewe ran, ewe mei auchea, ewe efen, ina, ewe efen ira sipwe chechemeni, iwe nge sipwe fen monuki. Ina wewen a erenikich sipwe, ifa. Chechemeni. Sipwe chechemeni. Amen, amen. Sapwe. Okay. Onu ran kopwe akkangang non o fori om angang meinisin. Iwe, e pwan era onu ran. Wewen sipwe angang iteitan onu ran. Nge eu ran sipwe asoso. Sipwe pin ngeni Kot. Wewen, esor epwe number one. Pun Kot i mi pwan era non noun we puk pwe en mi neisi, esap mwo. Wet. Wet wa. Water. Ewer. Take orori ngeni. Iwe, iwe. Fetana. Iwe. Wokisin 10 era, nge ewe efisuen ran, ewe ranin Sapat fan itei ngang ewe Samon mi Napanap om Kot. Kosap fori och angang non, esap en are noum mwan are noum fefin, sap noum chon angang mwan are chon angang fefin. Esap pwan noum man are ewe chon ekis mi nom non amerum. Wokisin 11 a apasa, pun non onu ran ngang ewe Samon mi Napanap ua fori nang me fonufan, pwan matau me meinisin minne a wor non. Nge non ewe efisuen ran, ua asoso. Iei minne ua efeiochu ewe ranin Sapat o ua epini. Iwe, kerong. Ina era a efeiochu ewe ranin Sapat. O a epini. Wewen ese wor eu ran me nukun ranin Sapat e epini. Iwe ika ua kutta pwe upwe pin ngeni Kot won 5, ese wor feiochun. Pun usun chok ekkei ach kei appointment. Ekkei appointment nupwen sia era upwe no non Sarifan, iwe ra makkeitiw non Sarifan. Iwe kese war non Sarifan, kese etto non 4 ika upwe etto fiti ai we appointment. E pwan ina usun chok an Kot ei, ewer. Iwe, feiochun na si angei seni, ifa, seni Sapat. Iwe, i kan, ifa, nisou sani ai upwe ani awewe ewe kapen orange juice. Ewe kapen orange juice, iwe onofoch kinasen chan. Konik. Onofoch kinasen konik, efoch kinasen orange. Iwe ir meinisin tettenno won ewe chepen, iwe ika ka, ifa, ika ka ereni upwe angei och ekkewe drink upwe inimi. Iwe nge eu me nein ekkewe, ifa, ekkewe cup e correspond ngeni, met correspond? E nonno ngeni eu ran, ru ran, unungat, ruanu, nimu, fisu. Iwe, ika ka era pwe upwe angei masouen non efisuan, iwe ua unumi, iwe orange juice. Kich mi kuna pun orange juice. Mi sokkono. Mi sokkono. Iwe ekkewe ekkoch me ran me nusun, ese, e chok mi nonnono chok. Mi nonnono chok. Nge ewe chok orange juice. Mi special. Mi special. Ina, ina. Nge, ifa, Genesis 2. Sopun 2 wokisin 3. Or, ifa we? Sopun 2 wokisin 3. Sopun 2 wokisin 2 ngeni 3. Iei met a apasa. Era nge non ewe efisuen ran, Kot a aukatiw an ewe angang o asoso seni an kewe angang meinisin. Iwe Kot a efeiochu o epini ewe efisuen ran, pun non ewe ran a asoso seni an angang, angangen fori nang me fonufan. Iwe, me non ekkan, ifa, ekkoch translation me non Merika era, a bless, iwe a pwan sanctify-ni. Iwe na set aside, pwe ranin an angang. Iwe a pwan efeiochu. O, ina wewen a we, ani awewe ewe orange juice. Ina, ina. Pokiten me a bless. Ina. A pwan sanctify. Ina, ina. Seni ekkewe ran meinisin. Iwe ekkewe ran mi nonnono chok. Chok, ese pwan special. Ese wor mettoch. Ika sipwe, pwe katon, iteiten ran kich mi iotek ngeni Kot. Si, e encourage-ini kich pwe sipwe iotek ngeni Kot. Usun i a ekan nesosor nge a fen ukono won ekkewe chuk pwe a no iotek. Nepwin iwe ka pwan no. Iwe e pwan ina usun an Jises, e ina usun sipwe pwan ina usun. Ina usun. Iwe, ukukun auchean an ei ran, ei ranin Sapat. Ina e nom non Luk 4:16. Luk 4:16. Luk 4 sopun 16. Sopun 16. Wokisin 16. Luk sopun 4 wokisin 16. Era, mwirin Jises a feino Nasaret, ewe ia a mamarita me ia. Iwe non ewe ranin Sapat, Jises a feino non ewe imwen fenikis usun an ereni, iwe a uta pwe epwe anneani ekkewe taropwe mi pin. Usun an ereni. A fetan non ewe imwen pin, pwe iteiten Sapat, iteiten ranin Sapat, e kan no fiti fan. Iwe ina an ereni, an custom, ina an tradition. Iwe, ina pwata ifa, e kon pwapwano ei ranin Sapat. Sia pwan sinei pwe Jises a pwan ninnino pokiten ei ranin Sapat, pokiten an atai ranin Sapat. Ese wor met kepwe. Ka pwan eu chok pwan route, ka pwan sereni chommong pwan me chon osukun won pwan ei Sapat. Ka pwan chok sou sinei ara, iwe pwan ewe ranin Easter. Ewe ranin Easter, iwe mi ka pwan awora ngeni kich ika ifan, ian ewe ranin Sapat e, ifa sereni. Non Paipen iwe era nge ranin Easter, ranin an mano. Era, ewe ran e mano non iwe ina ewe Friday. Ammon, ranin Ammon. Enimuan. Preparation. Iwe a sorota ewe ranin Sapat, ewe fansoun Jises a asoso non ewe peias. A tonong non ewe peias. Iwe a early morning. Early morning, first day of the week. Iwe kich aramas iwe si eita ngeni ena ranin manau, ata nge iei ewe ranin Easter. Ewe ranin Easter, iwe, napengeni kich meinisin souneng kich mi sinei menni ran Easter e weneiti. So we know that it's Sunday. That's why we call it Easter Sunday. Iwe Good Friday, ewe ranin enimu, ina ewe ran Jises e mano non. Nge a nongonong won Paipen iwe, Paipen era nge fen ina ewe ranin ammonata. Iwe met ewe e follow-ni ewe ranin ammonata, iwe ewe ranin Sapat. Iwe ewe ranin pin me ren Paipen e weneiti non ranin Ammon. Ei kich aramas ikenai sia eita ngeni ranin Ammon, nge wesewesen non pwisin Paipen iwe mei pwisin affat pun ina ewe ranin Sapat. Ei kich chon Chuuk upwe era nge sia eita ngeni ranin ammonata. Amen, amen. Iwe pwan eu text. Pwan eu chok, ifa. Ekkei, wewen pwe unungat ekkei, ifa, text re kan nounou ren ranin Sapat. Iwe pwan eu me pwan nein, Aisea 58, 58:13, 14. Isaiah 58. 58, wokisin fite ina? Wokisin 13, 14. Ne sopun ena wokisin. Ena sopun. All right. Iwe, wokisin 13 ngeni 14, iei met a apasa. Are kopwe tumunu pwe kosap epiningawei ewe ranin Sapat, kosap pwan fori om angang non ai ran mi pin. Are kopwe eita ngeni ewe ranin Sapat, ranin pwapwa me pin o tumunuochu, pwe kosap kukkunu fetan o fori pwisin om angang non, kosap pwan ani kapas mi namotongau. Mwirin kopwe kuna pwapwa rei. Iwe, upwe atekiaketa won ekkewe neni mi tekia won fonufan, pwe kopwe feiochuni feiochun ewe fonu ua ngeni Jacob, om we neo. Ngang ewe Samon mi Napanap ua kapas. Amen. Amen, amen. Amen. Iwe, ina wokisin feioch. Ika ma sa kipini ewe Sapat, iwe sipwe ani manau esemuch. Ina wisen Jacob. Manau esemuch. Ewe promised land. Amen, amen. Amen, amen. All right. Iwe, ai nuku sa tongeni. Sa mokut. Okay. Sa mokut. Iwe, ach ei oruan kapas eis non ach ei program ikenai era, pwata sia kan watiw ach ne engon, met namotan? Iwe, ei kapas eis a pwan feito seni Martha. Iwe Martha e nonnom nemenen Merika. Oh, oh. Kinisou ngonuk Martha. Kinisou. Iwe, pwata sia kan watiw ach na engon? Iwe, si chok watiw, si sinei ach sipwe watiw pwe Kot a apasa. Kot a apasatiw non noun puk, Pukepin, iwe ina wewen kich sipwe fori. Mettoch meinisin, nupwen Kot e kan erenikich, iwe ngang e kan napengeni, ifa, ika chok kuna me non Pukepin, iwe ua fori, ua weweiti, ua nuku. Wewen pwe pwisin i Kot a apasa. Amen, amen. Ina mo ika ese pwan aweweiti nge chok apasa iwe ua fori. Enough. Iwe. Nge e ngenikich nouch senis meinisin. Kich meinisin esap mo tittiweno emon. Ika mo pwe, ifa, Bill Gates. Ika mo pwe era pun ese pwan nounou me ren emon, ese ni pwisin tukun mononun. Iwe, ese sinei mo, iwe nge mei chok nounou me ren Kot. Pwata sia tongeni era? Pun en pungun foun ngasangas. En fetanin cha. E feito seni Kot. Iwe ika Kot ese apungu foun ngasangas pwe epwe pwata me non an pet pwe epwe no kaeo ekkewe pekin minen computer. Iwe ese wor computer. E chok i pasa we me ineta we. Ewer, ewer. Iwe, ina pwata, ifa, ese nifinifin mo io, eni io kopwe era pun kese sinei Kot, kese, ina mo nge, sa minne, ei statement ese pung. Pwe ina mo kese sinei nge mei chok fis. Pwe Kot e, ifa, e kirekiroch ngonuk. Iwe, non noun ei puk, a watiw ngenikich ipuku chena, pwe nouch. Iwe, ua angei en ipuku chena, nge a era, kopwe eniwini ngeniei 10 chena. Iwe a ngeni 10 chena pwe noun. Iwe, ena 9 chena nei. A mut ngeniei pwe upwe nounou. Upwe wongeni famini, upwe take care ngeni met, upwe take care ngeni. Ese pwan nemeni ngeniei. Iwe nge e chok era, ifa, ua ngonuk ena pwe kopwe nounou. Wewen upwe nounou, usap nounou ngeni met ai mochen. Usap nounou ngeni unumei sakau. Usap nounou ngeni ngutei pu. Pwe upwe nounou ngeni met e wenechar, met e pung, met ururun pwe Kot epwe mochen upwe fori ngeni ewe senis. Upwe, ifa, tumunu ai famini ngeni. Iwe, nusun ena, ika mi wor somonon, iwe era sipwe nounou ngeni chon unukuch. Ach neighbor. Ina, ifa, noun Kot ena senis. Ika era, ap, usap nounou ngeni. Esap pwan mwisenuk. Epwe chok mut ngonuk pwe kopwe nounou. Iwe, me, ina mo ika ke mano nge kese weweiti noun senis. Nge ina mo pokiten Kot i mi echenuk, ina pwata epwe chok sopweno an ewe, ifa, ewe Efisus 2:8. Kopwe chok anneani ewe mochomochen. Efisus sopun 2, wokisin 8. Wokisin 8. Era, pun ren an Kot we umoumoch, oua kuna manau ren ami nukunuk. O ren an Kot we umoumoch. Nge met ika ke mano nge kese kuna an Kot umoumoch. Epwe chok umoumoch ngonuk. Epwe chok umoumoch ngonuk. E apungatiw en ut won en mi tipis, e pwan sopweno en mi feioch, en mi tupwen. Ese pwan wor kono fesenin. Amen. E wor met kopwe pacheta? Kinisou chapur ngonuk ren, ifa, pwan fatafatochun nounou na engon. Iwe, wewen ika 500 chana niwini, iwe ewe engon epwe ewe 50 chana. Ika ke 1000 chana niwini, iwe ewe engon ngeni Kot epwe ewe 100 chana. 500 chana. O, 100 chana. E ka chok chemengeni ei ruu ekkei wokisin echeme tori nom om ka kawewe ngenikich ren meinisin noun Kot, ika an Kot. Kon Fen sopun 24 wokisin 1, iwe e support-ini met ke era. King Tafit a apasa, fonufan me masouan meinisin an ewe Samon mi Napanap. Amen. Pwan meinisin mi nonnom won ir noun. Amen. Iwe wewen met ke era, mettoch meinisin, moni, kich, ach fansoun, an Kot. An Kot. O. Iwe, ena epek. Ewe met. Oupwe soro tipis ana kan, sipwe ne kan ukatiw ach ei discussion ren iei nge sipwe pwan niwin sefan ika pwe a, ifa, mwirin ach ei break. Kot a finikuta seni chok ne poputa. Sipwe kinisou ngeni Kot, Semen ach Samon Jises Kraist, pun a efeiochukich non Kraist ren ekkewe feiochun ngun meinisin ra nonnom nang. Kot a efinikich non Kraist me mwen an fonufan esamo fis, pwe sipwe pin o unusoch me mwen mesan. Efisos sopun 1, wokisin 3 ngeni 4. Paipen a aiti ngenikich usun an Kot echenikich pwe a fen finikichita me mwen an fonufan esamo fis. Pwata? Nengeni Efisos sopun 1 wokisin 5, pwe a pwisin affata ngenikich met popun. Era non an chen a fen afinikich pwe sipwe tonong non tettenin pwisin noun ren chan Jises Kraist, pun iei usun met a apwapwai netipan. Efisos sopun 1 wokisin 5. Iwe fokkun kinisou chapur pwe sia pwan niwin sefan non ach ei final segment ren Paipen a Apasa non ei kunok. Me mwen ach sipwe soposopono non ach ewe kapas eis, iwe sipwe nom pwan churi Kot non iotek. Jiowa Kot mi napanap non nang, aiwa kinisou, mwareituk ren om umoumoch ngenikem. Kose mochen maing kopwe sopweno me emweni awem, emweni ekiekim, me kapas ngeni emon me emon am won ekkei kapas eis. Mokut won netipen ewe chon ausening, me ewe chon wisapwan wau ar kei kapas eis. Pwar ngenikem met mi ennet pwe ka apasa pun ra ua sinei ewe ennet, iwe ewe ennet ewe pwisin angasakemino. Amen. Amen. Iei ach iotek me tingor ngonuk, non iten Jises omusano ach tipis. Amen. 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 Iwe, ach ewe, me mwen ach ewe sipwe tonong non ewe break, iwe si kapas won ei mettoch nengon. Iwe kich sia share ewe wokisin, Konfen sopun 24 wokisin 1. Ewe a apasa nge mettoch meinisin an Kot. Kich iwe nge kich an Kot. Pisekich an Kot. Nouch an Kot. Niwinich an Kot. Iwe, me non ena nengon, me non Bay of Fien, unusen niwini ina, pwan an Kot chok. Noun Kot. Noun Kot. Iwe nge Kot a chok erenikich ena nengon nun me non tufichich ena. A chok ina ena a mochen kich sipwe niwini ngeni. Iwe, ngang ua pwan sani ei wokisin non puken Malakai. Kich meinisin sia sinei. Malakai sopun 3 wokisin 10. Fen ritini 8, 9, 10. 8, 9, 10. Okay. Iwe, iei met ei wokisin a apasa, era ifa usun aramas repwe tongeni sonani och seni Kot? Nge ami oua sonani och seniei. Nge oua eis, met ai ua sonani sonuk? Ami oua sonani och seniei minne oua uwato pwe ami nengon me ami asor. Eu anumamau a nom womi. A nom womi chon Israel meinisin pun oua sonani och seniei. Oupwe uwato unusen ami nengon non ewe imwen fen, pwe epwe wor mongo non imwei. Ren ei oupwe sotuniei, ika usap suki ekkewe asamachon nang fan itemi, o ninatiw womi chommong sokkun feioch mi sopono. Amen. Iei ei wokisin, brother, ka soun chechemeni ren ei mettoch nengon. Iwe, auchean an emon epwe, ika namoten an emon epwe wati an nengon, pwe Paipen a apasa nge sipwe wati ewe nengon non ewe imwen fen, pwe epwe wor mongo non imwen ewe Samon. Esap ita pokiten Kot e need ewe mongo, nge pokiten noun Kot kewe chon angang. Ir ewe re need ewe aninis seni Kot. Iwe, ewe ne engon mei fat me non Paipen pun ina aninisin noun Kot kewe chon angang. Ir repwe live off seni ewe ne engon. Ikenai a chok kon nap ach watin ne engon non moni. Nge ne engon mei tongeni pwan, awe ngang emon chon atake. Ngang 100 fetai senia. Iwe ngang mi tongeni angei ena 10 senia, iwe ua wato ngeni ekkewe noun Kot kewe chon angang, ke non ewe imwenipin. Iwe ien a aninis ngenikemi. Ina pwan me, ina popun me wewen, ika me pwan nuku, pwe Paipen era nge sipwe wato ewe ne engon pwe fan iten noun Kot kewe chon angang. En na engon, usun ka fen pwarata pun aninisin noun chon angang. Sipwe chechemeni ar we tou me Isip. Iwe ra fetafeta ne tori ewe, ifa, ewe promised land. Eu me eu ekkewe inang mi wor inetir. Tiwenon chok Levites. Kewe Levites. Ese wor inetir. Ese wor wiser mongo, fonu. Iwe ina popun en na engon si wato pwe aner. Kot, non an Kot tutumunur, iwe pwan awora ei pekin pwe kich sipwe pwisin ngeni, amongonir. Amen. Amen. Iwe, non an Kot ekkei kokkot meinisin mi wesewesen och. Mei pung. Och. Ese wor epwe miter. Mei pung. Amen, amen. Iwe, chon ra kan pin fofori ei mettoch, tithe, na engon. Chon a pwan sowono ar watiw ar, ifa, na engon. Ra erenikich pun nupwen si, ifa, ausening ngeni Kot fiti met Kot e fori, epwan, ifa, anisikich. Wesewesen pwan afeiochukich. Iwe, i mi tongeni niffang ngonuk non foufoun senis. I mi pwan tongeni niffang ngonuk non ekkoch me pwan sokkun feioch. Feioch. Ese pwan nifinifin. Sipwe chechemeni pun ese wor epwe tongeni outgive-ni Kot. Ewer. Pun a fen, iwe an ewe example won ewe irapenges. Ina popun, ifa, wewen a ngenikich unusan non nang. Ren Jises Kraist, iwe won ewe irapenges. Iwe, e chok era, ausening ngeni. Ausening ngeni. Iwe nge, amen. E wesewesen fingono ikei ren me an ewe to a mano won irapenges. Mei pung. Kese tongeni outgive-ni Kot. O ita met sipwe outgive-ni won, iwe meinisin fenan. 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 Met sipwe niwini ngeni pwan an chok. Pwan an chok. Ewer. All right. Kinisou chapur. En mettoch ita epwe nikinikin ngach, iwe ina epwe time, epwe fansoun. Fansoun ach me ach finata. Ewer, ina chok. Ina, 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 ina. Ina chok. Era me puku finata mi ngenikich. Amen. Amen. All right. Iwe, sipwe ne move ngeni pwan ach ena unungatin kapas eis. Ei kapas eis an Chenaro. Era, epwe ifa usun ai fori ewe Passover mwirin chok ua pwan no fori pwapwan fonufan? Ai nuku met emon nene fosun me an epwe no fiti ewe mongon komunio. Mwirin ua no fori pwan pwapwan fonufan. Kot epwe pwapwa ren ika? Kinisou chapur Chenaro. Kinisou, fakkun kinisou. Iwe nge ita ururun kesap. Kesap ifa fori. Kepwe chok fori minne, minen angangen omusomus, kesap pwan niwiniti tipis. Nge upwe chok fori angangen omusomus, ua no kamonio, nge usap pwan fori tipis. Usap pwan niwiniti fonufan. Nge ika u niwiniti, ika u tur, iwe mi wor ewe 1 John wokisin 2. 1 John sopun 2, wokisin 1. 1 John 1:9? Yeah, 2:1. 2:1. 1 John sopun 2 wokisin 1. Iwe era, ngang ua makkei ei ngenikemi, nei kana, pwe ousap tipis, nge are emon a fori tipis, a wor emon chon penikich, Jises Kraist ewe chon pung, a nom ren ewe Sam o tuttuwor fan asengesich. Iwe, ina met, sisap, ifa, sisap discourage, nge sipwe achocho ngeni ach sisap fori pwapwan fonufan. Sipwe tonong fori ewe Passover, iwe sa pwan tou, sa no, sipwe achocho ngeni ach sisap fori. Nge ika pwe si fori, iwe ina erenikich non 1 John sopun 2. Pun i mi chok mammonneta. I mi chok. Ewe achemeto, ei kapas eis a achema ngeniei porausen emon. Sinin netike, mission, pastor ika met ewe. Era an ewe keran etiwa Kraist. Ua chok keran wes ewe papatais. Aia. Tonong chok me non am, ne, sia neni camp out ika met ewe. Iwe me ra kan kaporaus chienei kewe. Nge keran chok i wes ewe papatais a. Iwe ra emon nei chienei kewe me apasa och mettoch mi ngau ra poputa me anini. Ua mweteta chok pwan i ewe pwan poputani ewe fiu. Mwirin ra niamam. Pun ra ningeni chienei kewe ra nengeni, ra kan ekieki. Chok ina repwene. Ita are keran chok wes ewe papatais. Sia kan ina. Ina pwata en, ifa, e kon, ifa, kano ngonuk nupwen ke papatais, ke keran chok papatais, pun usun en semirit mi ei pwan pung. E keran chok uta, iwe ke pwan tur. Uta ke pwan tur. Iwe nge ese uta tur iwe ka chepeti. Mwa pwata ina, mwa pwata ina, aka ngawom. Pwata ina, nipwaking ngawom. Aka mwa, woro wa. E turutiw ka, you can do it, you can do it. Amen, amen. Amen. Ina usun ach ena Samon. Ina. Iwe Philippians 1, wokisin 6. Filipai sopun 1. Sopun 1 wokisin 6. Ua fakkun nuku pwe Kot ewe mi poputani non ami ei angang mi murinno, epwe pwan sopweno tori an epwe wesechuno non ewe ranin an Kraist Jises epwe niwinsefanito. Iwe, amen. Iwe Rom 7:24. Rom sopun 7 wokisin 24. Ngang emon aramas mi attong o weiresikis, io epwe angasai seni ei inisin mano? Wokisin 25 iei era, kinisou ngeni Kot. Amen. A angasai ren ach Samon Jises Kraist. Amen. Amen. Iwe, ina porausen, ifa, porausen ena, ifa, ai upwe fori ewe Passover, ewe a pwan no. Wewen, ika pwe use fori ewe angangen Passover, iwe a pwan tou, a pwan no fori angangen fonufan, iwe sia mo converted ikei. Sia mo converted. Iwe ke, nge ese chok su senikich. Epwe chuen mottiw a, oh, you can do it, you can do it. Ewer, ewer. Pwata, pwata. Pwata kopwe fetan. Tori ach sia fetan, fetan, fetan e, sia poputa ne manausong, iwe sia epuku. Ina usun. Ina usun. Amen, amen. Kinisou chapur ngonuk pwii pwe a fokkun pwan pointino ena ekiek mi auchea. Emon ion mi fori ena sokkun, e chok angei ena puken Passover, mwirin a no pwan niwiniti an kewe manau, mei pwarata nge ese mo, ifa weweiti. Ese mo up sefan. Pwe, sapwe. Ika up sefan, iwe epwene weweiti met ewe fori. Epwene weires. Nge tatasen, souneng kich mi sinei pwe ika pwan ach fansoun epwe akingau. Nge me ikena ia we me sia era nge, Jises mei chok pwan fiti fengeni me ekkewe ir mi chok chiwen unconverted ika rese mo weweiti. Kraist mi chok chiwen achocho me anisir. Ina, Kot Ngun mi Pin i mi chiwen akkatapa netipom. Amen, amen. Pwan ewe, niwiniti ewe Efisos, pwe ina wesen, ifa. Efisos sopun 2. 2 met ewe? 8. 8. Pun ren an Kot we umoumoch oua kuna manau ren ami nukunuk. Ren ami, wen ina epwe ponuen an Kot umoumoch, ach nukunuk. An Kot umoumoch, ach nukunuk, epwe chufengen. Iwe, sipwe converted. Wen ese chufengen, ese chu, pun ai nukunuk i nuku Setan, iwe ese converted. Ewer, ewer, ewer. Nge ika u pwan sapato ai nuku, ua nuku an ewe umoumoch, iwe, ua converted. Ewe aramas, ewe chon. Mwareiti Kot. Amen, amen. Mwareiti Kot. Amen. Iwe, 5:47, nouch ei kunok. Iwe, mei chok chiwen. Sia pwan mwetiri, sia pwan. Mei chok chiwen wor ach time ach sipwe mwetiri kan ekkoch. Ei aruanu kapas eis, e anongonong won ewe Jerusalem Sofo. Ei an Eileen Chai me Gennaro. Ma ita upwe fen pwan postpone-ini ena pwe pwan eu study. Oh. Mei, ke pwan mochen, upwe mochen, take time ngeni. Take time. Upwe, pwe ewe sen me pwan, sia kan pwan mwasangasangeta ren ekkana. Okay. Iwe sipwe mwetiri eni. Omusano tipis, ach sa kan mention-ini ita mi ren ewe kapas eis nge pokiten Brother Alex era sipwe pwan niwiniti next time. Iwe non ach ena eu show next week, iwe sipwe entertain-ini. Ua chok mochen sipwe, ifa, sipwe akkom weiti pun epwe tam ach fansoun ngeni. Oh, iwe ina. Kinisou chapur pwe sa weweiti pwan. Iwe ei aruanu kapas eis, era ekkewe unumon mwan re feito ren Apraham. Paipen a apasa pwe ir chon nang. Nge Apraham mi fatapwasuk o chapetiw ngenir. Met ikkei ir ekkewe Kot Nau, Kot Sam, me Kot Ngun mi Fel? Iwe, kinisou, ani ewe, ei kapas eis iwe feito seni, oh, mei pung, Happiness. Happiness, Happiness. Happiness, kinisou ngonuk, ma, ifa, a men sharp ewe observation. Nge I don't think so. Use nuku pun ir ekkewe, ir me unumon nge ekkewe, ewe Kot Sam, Kot Noun, Kot Ngun mi Pin. While it's clear, ifa, mei pung, pun emon me neir e wisen fofos. Iwe, era pwe i Lord. He is God. Only one. Iwe ekkewe ruemon, iwe ai nuku ir messengers, ir pwan chon nang chok. Iwe, it would seem that ekkei unumon Kot, rese nonnom fengen, rese, ifa, physically go together to work, to do their work. Pun Kot Noun e etiw fonufan, Kot Sam e nom won nang, iwe Kot Ngun mi Pin e pwan nom non emon me emon kich. Iwe, maybe they can be together physically at one point or another. But in the Bible, it doesn't seem like that is going on. Whereas right now, though, Jesus is in heaven with the Father and the Holy Spirit. Iwe, ifa, non en incident ien, iwe ise nuku pun, ifa, pun ir me unumon re present. Sotuni ne fetan ngeni Genesis 18. Wokisin fite? Wokisin 1 ngeni 2. Genesis sopun 18, wokisin 1 ngeni 2. Era, iwe ewe Samon mi Napanap a pwa ngeni Apraham nein ewe ekkewe ira oak me non Mamre, nupwen a mot ne asamanapen imwan ewe imw mangaku ne anokkenin ewe ran. Iwe nupwen a neta a kuna unumon mwan ra uta ekis toau seni. Nge nupwen a kuner a mumuta, omusano, a mommottuno rer pwe epwe churir. Iwe a chapetiw nepun. O a apasa, ai kana Samon, are ua kuna umoumoch me remi, ousap feino seniei ngang noumi chon angang. Iwe, ina ewe orenien chon Sus re kan asamonu wasona. Re wesewesen asamonu wasona nap seni masouen ar famini. Pun seni ei experience, pun re ra, ifa, chon nang ir mi tongeni repwe fori reto pwe ir wasona. Wasona. Ina pwata re akkasamonur. Iwe nge, oupwe chemeni non ei fansoun iwe, ai nuku pwe Jises en. Met ua era pwe Jises en ren. Pun pwisin i Jises a niwiniti won fonufan nge era, ese tongeni wor emon epwe kuna Kot Sam. Pwe epwe chok kuna, iwe a ma. Iwe, ai nuku Jises Kot noun en me chienan noun chon nang. Noun chon nang. Iwe, ifa, iei ewe fansoun, ifa, e pwan predictini pwe Sarah epwe pwopwo. Epwe nouni Isaac. Iwe pwan iei ewe fansoun, ewe ranin, Abraham e pwan, ifa, men ngeni ren Sodom me Gomorrah. An grace. When, fein, Abraham e til ngeni won 50 fetifeti we 10. Ika epwe 50 chon repwe pin ngeni Kot. Nge pwata Sodom? Iwe mwirin a 40, mwirin a 30, mwirin a 20, mwirin a 10. Iwe, ifa, ise nuku pun Kot Samei. Ika ke anneani Pukepin, iwe, ika a watteno om anneani Pukepin, kepwe sinei, kepwe weweiti pun Kot Sam, Kot Noun, Kot Ngunupin repwe plan. Mi pwan wor plan. Me mwen ar repwe fori fonufan. Me mwen ar repwe fori aramas. Iwe, mi pwan kefinino ie epwe tori fonufan. Epwe kefinino ie epwe mot won, epwe nom nang. Iwe Jises Kraist e kefinino pwe epwe tiw fonufan. Epwe churi aramas. Iwe ina pwata ai nuku iwe i Jises Kraist. Iwe e churir me Abraham me punuan non ewe ran, iwe a pwan, ifa, a pwan niwinto pwan eu ier me mwirin. Pwe a pwan eto. Iwe, ina met, ifa, ua nuku pun i ena. Iwe nge esap, ifa, esap ir me unumon ekkewe Kot. Kot Sam, Kot Nau, Ngun mi Fel. Ese wor met kopwe. Ei wokisin ika ena kapas eis, ua mi kinisou ngeni ren ar pwan emon a affata ngeni kich ren met, an emon observation, an Happiness ika ion nan me Happiness a seni kapas eis, ika pwisin an ika, ar a kuna me ekkei, ei story, iwe, Eperiam a angei tuti mwen mesen ekkewe unumon. Iwe mwirin chok Eperiam a pwereita ngeni ekkewe unumon nge ai Samon. Iwe, ai nuku mi seifach sipwe pwan wanong non en sokkun perspective ika ekiek. Paipen ese, ekkewe Paipen a affata ngeni kich nge ekkewe unumon wasona. Strangers. Eperiam ese kukkuner. Iwe nge nupwen Eperiam a kuner, iwe a mochen epwe etiwanong non imwan ewe. Nge as a sign of respect, an mochen epwe awasona ochu wasona, iwe a chapetiw. Nge esap pokiten an ita epwe worship-inir. Worship-inir usun an worship-ini Kot. Nge, okay, so that's one. Oruan, ika mo iwe Eperiam e chapetiw. Nge mei wor emon ion me nein ekkewe unumon, e make sense an epwe chapetiw ngeni. Ina pwata rese apeti an epwe chapetiw. Rese era kesap chapetiw. Mei pung. Mei pung. Pun mwen na puken Pwarata ika menni ewe. Epwe chapetiw mwen ewe chon nang, ewe chon nang era. Nge mei make sense an Eperiam epwe chapetiw, ika ewe pun ewe esiwei chok Jises, e. Nge sia sinei pun, ifa, Paipen a affata ngenikich non puken Jon sopun 6 wokisin 46. Era ese wor emon e kuna ewe Sam. Amen. Iwe, ngang upwe ne ngonuk ei fansoun, ika mi wor met kopwe chiwen anukunuku ngeni chienach kei pokiten a kan pwan short ach ei. Pwata nge, ifa, sipwe chok pwan pesei ngenikich meinisin, sipwe fokkun achocho ne anneani Paipen. Amen. Ina pwata mei fokkun auchea ach sipwe nengeni ewe, ena aramas, ifa we? Happiness. Happiness. He's very keen. He observe, he knows what's going on. You're listening to KICH 630 AM Hagåtña, Guam. Kinisou chapur ngeni kei pwipwi souneng, Omusano tipis an a kan pwan ukungaw ach chiechi fengen. Nge sipwe pwan chiechi fengen sefan pwan next week, iwe sia pwan niwiniti ekkewe kapas eis sia nikitano. Won ei pwan nonnom, Kot epwe pwan efeiochukemi. God bless.